Hola chavales, aquí estamos en un nuevo vídeo, bienvenidos a mi canal. En el vídeo de hoy vamos a jugar Happy Tree Friends Deadly Derby. Esta es la parte 1 que se llama Camp Pokéneo. No puedo jugar con el móvil, no puedo hacer grabación de pantalla en mi móvil porque... Y tampoco puedo grabar la cámara del iPad en el móvil porque se ve borrosa, pero bueno, así que juguemos. A ver, vamos a poner David el Pro. 2011 tampoco, pero voy a poner Game. Vaya, it's... A ver. Ahora vale, activado lo de tiempo lejos. Toma. Fíjate cuánto se cae. Ok, llegamos a tirita. Ahora sí, a coleccionar tesoros. Los dos saben. 3 fuegos, 3 tiritos pequeños, 10 vidas y 5 diamantes. Vale. Venga, ya vamos. Vale, let's go. Go. ¿Con quién me tocará? Con la hija Flaky. Ya vamos. Toma ya. Ok, let's go. Uy. Toma. Sácalo. Vale. Yay. Let's go. Lucky otra vez. Toma. No. Se cae otra vez. Vale, siguiente partida. Una partida más y la batalla de jefe. Pero si juego esta partida voy a hacer la batalla de jefe, ¿vale? Cables. Un duelo de jefe. Toma. Toma ya. Toma, Teresa.
le ha caído el ojo. Vale, ahora la batalla de jefe. Ok, let's go. Toma. Toma. De cristal. Ahora le damos pausa. Toma. Let's go, Ay, los dos. No puede ser. Bien, 200. Menos 200 para él. He ganado. ¡Yujú! Vale. Ahora mapa se llama Terror Ride. El mapa anterior fue un pequeñillo. Vale. Tenemos a Tutti por aquí. Bueno, así que, chavales, si os ha gustado este video, dale like, suscribiros al canal y compartirlo con todos vuestros amigos. Adiós.